Hnub no peb yuav mus caij nkoj lawm. Hnub no peb mus ua si pem hav dlej os. Peb mus tsa dlej lawm. Hnub no peb yuav mus ntshav kev lom zem ib hnub nkaus lawm. Mab ntev no ces me nyuam yuav pais kawm ntawv, peb yuav coj me nyuam mus caij nkoj ib hnub nkaus lawm. Hnub no peb npaj nqaj qab qaab pais ci, peb npaj txhua yaam, peb npaj nceb qaub txhua yaam pais noj lawm. Peb yuav mus nuv ntseg, peb yuav mus noj nqaj ci, noj ib puas tsav yaam pem hav dlej lawm. Peb yuav mus ua si hnub no lom zem txaus nkaus. Peb pais ib hnub nkaus tsaus ntuj peb mam lug lawm. Ib plag peb mus ua si mas peb mam li thaij lug rau nej saib os. Nyab Num, Phauj Paj, Me Maiv.